Banget titiang nunas ampura. Inggih. Aratu Ida Dané titiang, pinaka sané banget lungsuran titiang. Ritepengan kadi mangkin banget titiang nglungsur agung pangampura titiang, Ratu. Daweg titiang kantun urip. Sané uningang titiang ring Ratu sinareng sami. Sadaweg titiangé puniki raris Ratu, kantun titiang ring jagat mayapada, kantun titiang ring mercapada Ratu. Aku ngardi ucap parah. Riantukan kajugulan titiang, riantukan kanistan titiang, mawinan banget wiakti titiang, kabaos ujar para, kabaos nista titiang, kabaos tambet titiang ring jagat. Sampun mangah ring kayun. Mawinan banget wiakti titiang nglungsur ring Ida Dané. Iratu sareng sami sané prasida ngwastanin duaning titiang puniki. Wantah titiang raris, Ratu sampunang maosang titiang raris ujar para ring sajeroning pikayun Ratu. Wantah bekal titiang manjadma. Inggih punika sané pinaka anggén titiang bekel, rikalaning titiang maurip ring jagat mayapada, kekalih paica antuk Ida Sang Hyang Parama Wisésa, rwa bhinéda kaon kalawan becik, jegég kalawan bagus, paican Ida Sang Hyang Widi. Tan luput ring iwang patut sugih tiwas. Mawinan pamargi sané kekalih punika sané kapaica ring parajana. Iwang kalawan patut, sugih kalawan lacur, ida masikian genahnyané kémaon pada sareng rika melinggih. Ida dané pinaka mudawakya atur titiang, Aratu, Aratu, Ida dané sinareng sami sané banget wangiang titiang, Ratu. Ring pasuécan. Sané nguni. Angayu bagia kawéntenan anggan titiang Ratu. Duaning ring sajeroning pasuécan Ratu sané sampun lintang, punika raris uningang titiang Ratu. Kadi ring sikian titiang. Sané sampun prasida raris, sané katiba ring sikian titiang, angayu bagia titiang sida nampénin pasuécan Ratu. Tan sida ban titiang mundur. Ngawasanayang baat rasa titiang Ratu. Duaning rasa tan sida antuk titiang nyungsung nyiwi kawéntenan paican Ratu ring tungtungan siwadaran titiang, linggihang titiang pasuécan Ratu. Ya. Mangkin titiang sampun pacang. Iya. Déwa Ratu Agung, Déwa Ratu Agung, atur Ida Sang Maraga Atma. Duaning pitepengan kadi mangkin titiang sampun ngemasin palatera, palatera titiang Ratu. Sampun pasti dados bakal rawuh kawekal. Sampun pastika tinglas punika raris Ratu. Inggih pamargin titiang dados anggén titiang bekel, anggén titiang pamargi titip kalawan pangancan, mangda sida tuut titiang kayang wekas. Punika bekel titiang Ratu.